Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza Karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 507 nian. Iha momentu ida-ne'e, ha'u atu hakarak ko'alia ba ita-boot sira, foin-sa'e timoroan sira, juventude timorenses, namkari iha fatin hotu-hotu, iha ne'ebé de'it ita-boot sira iha bá. Ha'u sei ko'alia ho ita-boot sira reflesaun badak ida-ne'e, kona-ba Jovens da Bíblia. Nai Maromak ninia liafuan murak ba joven sira, liuhusi Bíblia ne'ebé motiva ita-boot sira-nia moris. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Liuliu ita-boot sira jovens ne'ebé ha'u hadomi. Ita-boot sira lee Bíblia? Oinsá ita-boot sira lee Bíblia? Ida-ne'e pergunta ida. Karik ita-boot sira iha tempu lee Bíblia, karik mós ita-boot sira la lee Bíblia. Tanba ita-boot sira rasik investiga diretamente husi internet. Lae. Nai Maromak nia futar liafuan tenke ser tama iha ita-boot nia moris rasik. Joven, buka fó tempu ba Nai Maromak. Nai Maromak fó tempu ba ó. Oinsá ó bele lee nia futar liafuan, hodi reflete, haklean liután, konekta ba ó-nia moris, no husu ba Nai Maromak. Ida-ne'e katak sá ba ha'u-nia moris nu'udar juventude, nu'udar mane klosan no feto-raan mak Kristu hadomi. Rona-na'in no haree-na'in sira, liuliu ha'u maluk joven sira. Ha'u hakarak husik ba imi pontu haat hirak ne'e. Ida, tenke hatene husu ba Maromak don matenek-na'in nian. Tenke hatene reza atu husu don matenek nian. Imi ida-idak, jovens, iha matenek, iha kapasidade, talentus oioin, maibé atu komprende Nai Maromak nia liafuan iha Sagrada Eskritura, iha Bíblia, tenke husu beibeik don matenek-na'in nian. Rua, haree ba Nai Maromak nia futar liafuan ne'e mak asuntu importante atu bele lee no haklean di'ak liután. Kuandu ita lee Bíblia, ita tenke hatene liafuan ida hosi liafuan ida seluk. Hanesan ita ko'alia, ita hatene saida mak ita dehan sai. Maibé Nai Maromak nia liafuan, ita tenke komprende didi'ak. Tanba Nai Maromak rasik ko'alia ba ó, ko'alia ba ha'u, no ko'alia ba ita hotu. Tolu, pelumenus 15 minutus hodi lee no reflete. Jovens, imi lakon tempu barak. Tempu modernu, tempu dijitál, tempu instan, tempu fasil, halo imi lakon tempu barak. Maibé ba Maromak, fó tempu ba nia. Tanba nia sei husu ba ó. Ó halo saida, ó hakarak saida, ó hanoin saida, no ó buka saida. Lee Bíblia no komprende didi'ak. No ikusliu, Ha'u atu dehan, badinas reza, badinas lee Bíblia, no tau ba vida prátika loroloron nian. Tanba 24 horas iha tempu hanesan ne'e, Na'i Maromak ko'alia ba ó, ba ha'u, no ba ema hotu. Jovens, hamriik, hadeer, sai hosi ó-nia fatin, ko'alia ba ema seluk kona-ba Maromak, atrai ema seluk ó-nia moris rasik, halo di'ak no hatudu hahalok di'ak, hodi harii uma-kreda, sosiedade, família, fatin ne'ebé ó iha ba. Abençoada semana.